Рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр таурӕгъты дзуринаг уыд йӕ ном ирон сылгоймагӕн. Уый йӕхиуыл бавзӕрста царды дӕрзӕг миниуджытӕ, раджы бамбӕрста, рӕстдзинад ӕмӕ уарзондзинадыл тох кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Ох, мӕн зӕгъы Зындонмӕ чи радта, Ох, мӕ тӕригъӕдӕй загъта, Оххай, ой, ӕмӕ Слонаты София. Нӕ адӕмон сфӕлдыстад хорз чи зоны ӕмӕ нӕ рагон зарджытӕ бирӕ чи уарзы, уыдонӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындгонд у Сылонаты Софьяйы зарӕг у цалдӕр хуызы. Се ппӕт дӕр сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон зонадон-иртасӕн институты архивы. Ацы равдыстмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ пайдагонд ӕрцыди ӕппӕт вариантты ӕрмӕгӕй дӕр. Куыд дзырдтой, афтӕмӕй нудӕсӕм ӕнусы кӕрон Дзӕуджыхъӕуы царди Сылонаты Хъуыдӕберды фырт Глаха. Дзырддзӕугӕ лӕг уыди, бирӕ азты службӕ кодта Уырысы ӕфсады, фӕци цӕфтӕ, йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй йын радтой цалдӕр хӕрзиуӕджы. 1887 азы Турчы хӕсты кӕй фесгуыхт, уый тыххӕй йын паддзахы бардзырдмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыд инӕлар-майоры цин. Фӕстагмӕ йӕ кармӕ гӕсгӕ ӕфсадӕй рацыд ӕмӕ ӕнӕхайыры къамӕй хъазтыл фӕцалх. Ацы ран ноджы бӕлвырддӕрӕй дзурын таурӕгъ. Иу рӕстӕг, зӕгъынц, Глахайы йӕ службӕ фӕуынын фӕстӕ йӕ хӕдзармӕ рауагътой. Лӕг йӕ фӕндаг ракодта йӕ фыды ӕрдхорд, кӕсгоныл дӕр Мыртазты Мысосты хӕдзарыл. Мысосты чызг Фаризӕт йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ йӕ дыууӕ азы фӕстӕ ӕрхаста Кӕсӕгӕй Сӕнамӕ. Глаха ӕрмӕстдӕр йӕхи кой кодта, ницахӕм цӕстӕй касти сылгоймагмӕ ӕмӕ Фаризӕт арӕх рынчынтӕ кодта. Райгуырдис ын чызг, фӕлӕ Фаризӕт аргарын амарди. Уыцы рӕстӕг гуырдзиаг чындз Нинойӕн та райгуырди лӕппу. Фаризӕты сывӕллоны Ниномӕ бахастой дзидзи дарынмӕ. Сывӕллоныл ном сӕвӕрдтой Софья. Глаха ракуырдта дыккаг ус, фыдыусӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ. Нӕ бауарзта Софьяйы. Ӕмӕ уӕд мады цӕгат Мыртазтӕ чызджы акодтой сӕхимӕ, Кӕсӕгмӕ. Рахъомыл и Софья, йӕ рӕсугъды кой айхъуысти дӕрдтыл. Фӕлӕ инӕлар Глаха никуы бабӕрӕг кодта йӕ чызджы. Софья Хъуыран касти, ком дардта, ламаз кодта пысылмон адӕймаджы хуызӕн. Бирӕ курджытӕ йӕ уыд, фӕлӕ никӕмӕ йе ргом здӕхта. Глаха йӕ чызджы рӕсугъддзинады кой адӕмӕй хъуыста ӕмӕ йӕ Калачы йӕхи хуызӕн ӕлдӕрттӕн ӕппӕлыди. Иухатт инӕлар йӕ бынтӕ фӕхӕрд гуырдзиаг кънязӕн, кӕд сӕ фӕстӕмӕ рамбулин, зӕгъгӕ, йӕ чызг Софьяйыл ахъазыд ӕмӕ афтӕмӕй йӕ ӕмбисонды рӕсугъд чызджы къамӕй фӕхӕрд. Софьяйы бон нӕ бацис йӕ инӕлар фыд ӕмӕ йӕ афицер ӕфсымӕры ныхасы сӕрты ахизын, уӕд худинаг кодта инӕлар, йӕ дзырд нӕ сӕххӕст кодта, зӕгъгӕ. Чызджы нӕ фӕндыд, фӕлӕ йӕ гуырдзиаг кънязь уӕддӕр йӕхицӕн усӕн Гуырдзыстонмӕ ахаста. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ Софяйы мӕсыгмӕ бакодтой ӕмӕ йыл уым дуӕрттӕ сӕхгӕдтой. Йӕ рацӕуӕны та йын ӕдхъыбыл дзӕргъ бакодтой, лидзынӕй йын тарстысты. Пысылмоны ӕгъдаумӕ гӕсгӕ йын уыцы фосы мыггагмӕ хӕстӕг цӕуӕн нӕ уыдис. Тыхлӕвӕрдӕй кӕй ракодтой, уый тыххӕй сылгоймаг ӕрвылбон йӕхи ӕрдиагӕй мардта, ӕлгъыста йӕ фыды, фӕлӕ цы йӕ бон уыд. Ой, мандама цы хъоппи хурдӕм, хуыгӕсӕй уӕд чи радта? Ой, мӕ тӕригъӕд бахӕссат, оу, оу, ой, мӕ хъӕздыг уӕд бинонтӕ. Кънязь, ӕхсӕвӕй-бонӕй къамӕй чи хъазыдис, ахӕм. Иу хӕрдӕн, зӕгъы, хуыйы хъыбыл чи бахӕры, иу нозтӕн сӕны боцкъа чи баназы. Мӕ тӕригъӕдӕй, зӕгъы Софья, мӕ афицеры фсымӕр, фӕсмонгонд ӕрбауай, мӕ инӕлар фыд Дайраны хидыл салдатӕй фӕхӕтай. Авд уӕладзыджы дуӕрттӕ йӕхиуыл куы сӕхгӕны Софья ӕмӕ тымбыл цӕссыгтӕ йӕ сырх уадултыл куы ныккалы. Тӕхуды ӕмӕ куырттатаг барӕг ма йӕ цӕстӕй чи фены. Ох, мӕ сызгъӕрин басмахъ, гуырдзиаг къогъодзийӕ раивтон. Ох, мӕ тӕригъӕдӕй загъта, охай, ой, ӕмӕ зындоны фӕсудзат. Уӕд иу хатт Ормонты рагъӕй иу барӕг куы рбазыны, доны комкоммӕ йӕ бӕх баскъӕры, иннӕ барджытау тӕнджытӕ нӕ агуры. Куырттатаг у, куырттатаг, Софьяйы цинӕн кӕрон нал уыд. Чидӕриддӕр дӕ зӕгъы, акӕн мӕ ардыгӕй, ӕз дын фӕндзӕм усӕм дӕр фӕцӕудзынӕн. Уӕд уалынмӕ Софьямӕ чидӕр ӕрбадзуры. Уӕддӕмӕ ма ракӕс, Софья, дӕлӕ дӕ уӕладзыджы бынты. Ох, ирон барӕг ӕрцӕуы. Чызджы хӕстӕг Цӕлыккаты Дзачче Софяйы удхӕрттӕ базыдта ӕмӕ сфӕнд кодта сылгоймаджы фӕстӕмӕ Ирмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕркӕнын. Загъта кънязӕн, Софяйы тынг фӕнды хион хӕстӕджыты фенын ӕмӕ йӕ иу цасдӕр мемӕ Ирыстонмӕ ауадз. Къняз сразы. Цӕлыккаты зӕгъынц Ахмӕты фырт, Софьяйы йӕ базарс куы бавӕры лӕппуты. Ӕмӕ йӕ фӕлазы цъаммардзинадӕй. Уартӕ цард цӕрынӕн кӕм у, адӕм кӕрӕдзийӕн аргъ кӕм кӕнынц. Чызг йӕ хӕдзары иу чысыл рӕстӕг куы ацард, уӕд загъта, ӕз фӕстӕмӕ нал ацӕудзынӕн, зӕгъгӕ. Уӕд йӕ фыд барджыты къорд ӕдхӕцӕнгарз сифтонг кодта ӕмӕ йӕ тыххӕй арвыста. Барджыты къорд зӕгъынц, Терчы доны сӕрты Дайраны хидыл куы фӕцӕйцыдысты, афтӕ Софья бӕхӕй Теркмӕ йӕхи фехста. Дзурынц, зӕгъгӕ, дам, Софьяйыл зарӕг скодтой дымгӕ ӕмӕ хӕхтӕ, Дайраны хид ӕмӕ Терчы уылӕнтӕ, ӕмӕ йын ӕй цыма йӕ уӕлсынт кодтой. Ох, мӕ тӕригъӕдӕй фӕсмонгонд ӕрбауад. Ох, мӕ инӕлары фыд, ох, ӕмӕ мӕ афицер ӕфсымӕр, Ох, Дайран хидӕн мын зӕгъ, охай, ой, ӕмӕ хидгӕсӕй фӕхӕтат.